Антинаркотикон къамисы фӕдис кӕнынц. Афтекты чъынды хицӕуттӕ ӕхца фылдӕр кӕцӕй ратоной, уый нӕ зонынц ӕмӕ наркотиктӕм хӕстӕг чи лӕууы, ахӕм хостӕ ӕнцонтӕй уӕй кӕнынц. Уӕвгӕ та дзы бирӕтӕн ӕнӕсӕрмагонд гӕххӕттӕй уӕй кӕныны бар дӕр нӕй. Фӕлӕ сӕ афтечы дымджынтӕ кӕй агурынц, уый тыххӕй закъонхӕлдтыты нымӕц бабирӕ вӕййы. Къамисы куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй ахӕмты бафхӕрынӕн бирӕ гӕнӕнтӕ нӕй, фӕлӕ уӕддӕр семӕ тох амайынц. Тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ ӕрӕджы сӕхгӕдтой дыууӕ афтечы, хицауы лицензи байстой. Бирӕ хӕттыты йӕ ӕрцахстой органты кусджытӕ, фӕлӕ уӕддӕр йӕ хъуыддаг нӕ ныууагъта ӕмӕ дарддӕр бирӕдӕр ӕмӕ бирӕдӕр хостӕ уӕй кодта. Арбитражный суд мах республикӕйӕ рахаста ахӕм решение, уынаффӕ, йӕ лицензи йын райстой. Ӕмӕ уый бон дарддӕр кусӕн нал. Куыд нӕ республикӕйӕ, афтӕ Северокавказский окруджы дӕр у ӕртӕккӕ иунӕг. Ӕмӕ дарддӕр дӕр архайдзыстӕм афтӕ, цӕмӕй зианхӕсджытӕ куыд нал уой нӕ республикӕйӕ, афтӕ.